Espera, voy a presentar. Hola chicos, hoy estamos en un nuevo video de cómo hacer slime con mi prima Santiago y Flavia. Y este negro. No, soy Mateo. Ya tiempo. Para ver quién empieza. Ya tiempo. Nadie. Me destruyes. Ya tiempo. Ya, bueno, ya perdiste. Ya sé. Última. No, Sí, primera, yo soy primera, yo una segunda, segundo y tercero. Te ganamos. Sacar tu tijera y nosotros No, de todas Tú vas a maneras. Ya tiempo. Ya te gané. Yo soy primero, Mateo segundo, tú eres tercero. Genius. Yo lo hago. No, yo lo hago. Soy Groot. Tú me dices hasta que cuánto. Diola. No va a ser tanto. Diola. Hola. Mira de sacar. A ver, quiero ver tu slime. Ya, niño, Ya. ¿qué te pasa? Santiago. No es mi culpa. Santiago lo llenó con puro coma. Ya. Le Tengo va a que tirar. echar una gotita, ¿no? Voy a buscar niño. No, de ese de crejotas. Le va a decir crejotas. Calla. Esto está bien duro. Oye. ¡Hala! Se ensució. ¿Qué te pasa, niño? Bueno, es marrón después de todo. No, parece naranja. No, no importa de todas maneras. Ya está saliendo, ya está saliendo. Espera. Solo una gotita nada más. No es mi culpa si sale más. Ey, ni siquiera estás apuntando, tonto. Ya, concéntrate, Santiago, todavía no cae. Listo. Ya. Cayó una gota. No, yo lo mezclo. Santiago lo va a bater. Mezcla todo. Vamos a hacer slime al tipo negro. Tipo negro. En una parte tienen que tocar o si está bien o está mal. Está mal. Mira, Listo, ya hicimos slime. A ver, Santiago, ahora No, acá tócala. hay un poco blanco, acá también. Tiene que estar todo esto. Ya. Ya, espera. Echa un poco. Ahora sí vamos a echarle Ariel concentrado. Ya, niño, ¿qué te pasa? Te has hecho un montón, niño. Me paso porque YOLO. Pero, niño, ¿qué te pasa? ¡Ah, mira! Está saliendo un poco de slime. Es que mira, se va haciendo poco a poco, ¿Cuántas horas se demoró que se Yo me demoré 5 minutos. Y si te hice No 5 sé, minutos. 15, 14 minutos, no sé cuántos. Ya pasó más de 4 minutos. 450 Pasó 10 minutos. Un poquito más. Me demoré. No eches tanto, ¿eh? Ya. Ahí. Laia, siéntate. El slime no está saliendo como Sí está quiere. saliendo. Santiago, A mí me ver, salió. tócalo. Va a ser poco. Parece baja blanco. Déjame hablar, loro. En poco No a soy poco, loro. poco a poco se va haciendo, poco a poco. No, O si al parecer no. O si no hemos echado un poquito en cola. Es cola, pues mira, cola. Mira. Santiago, a ver, toca con la mano. Oye, niño pesito. Mira, si sienten duro si deben sacarlo y deben amasarlo. Esto se siente suave. Ya sé, pero todavía no está, niño. A ver, o chicos. si no hemos echado un poco de cola. Cola. Es una cola. Niño, ya te pasa. Soy una bestia. En realidad, mi prima está en vez de decir cola, es goma. Goma. Cola. Tú eres colo. Cállate. Cristóbal Colón. Ya voy a cortar el vídeo. Chao. No, espera hasta que salga. A few moments later. Cállate que ni te sale. Ya, hay que echar un poquito de harina. Chao, chao.
Esta es mi pintura. Le voy a Todavía no está, utilizar amasa bien. azul. No amases así, amasa con esto. se va a hacer. ¿Sabes qué? Lo voy a amasar con la mano. Ponla acá. Ahora pon tu mano. Tú no sabes amasar. Y No, tú no sabes. Así. Este es mi hermanito lindo. Ya. Espera, esto ya se siente un poco duro. Bueno, Poco, no tanto. Tiene que ser, tiene que ser duro porque Ya se cortó el vídeo. Se bugueó. Chicos. La culpa es mi prima que está por. Ay, ahorita. Ya creo.